Après 3 verres de vin, vous entendez? Vous entendez toujours? Oui. Non, c'est vrai que lorsque j'étais petite en Afrique, quand toute la maisonnée dormait, somnolait, on entendait les pas dans la maisonnée. Moi, maman se levait toutes les nuits pour aller regarder. Elle regardait quoi? Je ne savais pas. C'est aujourd'hui que j'ai compris, quand j'ai eu des enfants et des petits-enfants, que j'ai compris pourquoi maman se levait la nuit pour surveiller sa maison, voir si tout allait bien, voir si tous les enfants dormaient en paix, contrôler sa maison. Et à ce moment-là, j'avais écrit un poème où je disais à maman, j'ai commencé à écrire et j'ai compris l'importance de l'écriture parce que écrire, c'est naître. Écrire, c'est renaître. C'est renaître dans le sein spirituel. Écrire, c'est téter à la source des mots, l'éternel goutte d'eau, tout perle le fil de la pensée de ceux que la vie a égarés. Écrire, c'est aimer. Écrire, c'est donner. Écrire, c'est dire toujours à ceux qui nous aiment, ceux qui nous entourent et qui ne voient pas notre souffrance. Je vais bien. Et pourtant, je vais si mal et personne ne le voit. Personne ne voit que je vais mal. Personne ne me demande si je vais bien. J'écris pour crier ma douleur. J'écris pour pleurer. J'écris pour crier ma souffrance. Mais j'écris aussi pour vous dire que je vous aime. J'écris parce que je vous aime. Mais qu'est-ce que c'est qu'aimer? Qu'est-ce que c'est que donner? Qu'est-ce que c'est que recevoir? Oh, ma mère. Oh, mon père. Où êtes-vous? Je suis perdue dans les méandres. Je suis perdue dans le froid. Je suis perdue. Je voudrais que vous me rattrapiez. Heureusement que j'ai rencontré Joël Comte. Heureusement que j'ai rencontré vous. Je vous ai rencontré. Et je sais aujourd'hui. C'est que aimer, c'est que partager, c'est que donner signifie. Je vous remercie. Et je disais à ma mère, justement, je lui disais que je lui ai écrit ce poème pour me remémorer ce que j'entendais la nuit. Je lui disais dans le bleu de la nuit, aussi sombre que le fond d'un puits, lorsque la case dort, tes sandales claquent au sol encore. Les larmes séchées, les jours de pluie s'étant calés, les rires tuent, les larmes séchées, les tirs apaisés, les coups de pilon repus. Le coq chante, le jour se lève, tous s'éveillent dans le village pour que le bon pousse soit prêt, femme debout et du courage. Pilon, pam, pam, pilon, pam, pam, pilon, pam, pam, pilon, gaiement. Pilon, pilon, pam, pam, pilon, pam, pam, pilon, pam, pam, pilon, gaiement. Maman, tu voles dessus de la furtive et légère comme le vent, telle une sirène sortie des profondeurs du fleuve Vouri, où reposent nos ancêtres. Dans l'obscur que seule la nuit éclaire, tu veilles sur ta maisonnée, chantonnant à mi-voix, un cœur qui se perd dans les fagots de bois et balaie les secrets nocturnes des hibiscus qui versent un pleur. Merci. C'était Jean-Louis Tchanga. Bravo.